Mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla. Mơnit anai kơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi rĭm tit mông, tơlơi pơhing kơ mơnuih ƀôn sang ta, laih dơ̆ng hăng mơnuih dŏ djă tơpul djă bruă. Yua anŭn rơnŭk ta anai ta ƀuh lu tơlơi mơhing met wa, abih bang tơlơi pơhing ta anŭn hmâo ƀiă ôh ƀơi rơla anai. Đe čar dih tơlơi rŭng răng, čar dih hăng tơlơi ruah khua, čar dih hăng tơlơi tơnap tap, čar dih lu mơta. Samơ̆ abih bang bruă ƀơi, ta mă bruă hăng tơlơi nao hăng tơlơi phiăn kơ geh găl kơ ta pô mơ̆n. Ƀu djơ̆ ôh kơ abih bang ta hmư̆ pô dih ta tui kơ pô dih, hmư̆ pô dih mơ̆ mơ̆ng tlưh kơ pô dih ta mĭn kiăng kơ ta hmư̆ ôh met wa. Yua anŭn tơlơi anai đưm đă ră hlâo dih kơmơi kiăng ta brơi ih hmư̆ laih dơ̆ng hăng tơlơi ih thâo. Abih bang ta mơdrŭt hlung arăng lu wơ̆t laih. Yua anŭn hơnai lĕ kâo kiăng răk wơ̆t tơlơi Yuan. Yua dah abih bang tơlơi anai kiăng ană ƀôn sang ta ƀuh klă lĕ thâo pơmĭn ta anăm tơlŭk tual kơ arăng ôh. Anŭn lu mơ̆ng tơm brơi tơm dih ta dah hmư̆ ayŏng adơi ta hmư̆ kơ tơlơi rŭng răng čar Karen hăng Nga. Yua hơget lĕ đa hmâo tơlơi pơđing lĕ mơ̆ng tlưh čar Nga anŭn lĕ. Anai ñu kơnuk kơna Yuan ñu tŭ yơh. Laih dơ̆ng, ñu lĕ, laih dơ̆ng ta či hmâo tơlơi rơngai. Laih anŭn tlưh Trung Quốc, ăt ta tơlơi rơngai mơ̆n. Anŭn pap ñe met wa, kơ tơlơi anai yua tơlơi pơmĭn kơ ană mơnuih ta ƀu hmâo phara ôh, ñu hiăp kiăng tơ kiăng đôč. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng pơdah đĭ mơ̆n, kơ tơlơi pơhing arăng tŭ mă bruă, hăng tơlơi geh găl, hăng tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn anŭn lĕ abih bang mơnuih ƀơi rơla anai ñu rĭm čar ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn kơ ñu pô. Ƀu djơ̆ ôh čar ñu lĕ mă tui tơlơi phiăn čar Mi, ƀu djơ̆ tơlơi Mi, čar Mi lĕ ñu mă tui tơlơi phiăn lŏn čar Việt Nam. Ƀu hmâo. Kơnơ̆ng hăng tơlơi phiăn anŭn ñu iâu hiến pháp yơh ñu sa. Pơ kơ bruă ñu iâu chủ quyền. Ñu phara hăng tơlơi phiăn anai. Ñu iâu tư pháp. Ñu pha. Hăng tơlơi lãnh thổ ñu pha. Anŭn tơlơi anai abih bang, abih bang kiăng ta thâo. Ta anăm tơlŭk, laih anăm tơwăl ôh, kơ abih hơdră kơ ta ngă. Ta tơmĭn ôh bruă arăng ngă lĕ ta dŏ lăng, ta hlâo dêh ta či rơngai hmâo ôh. Bruă arăng ngă lĕ bruă arăng met wa, ayŏng adơi, ană čar kơmar. Bruă ta lĕ bruă ta. Anŭn kâo pơhmutu mơnuih ta hơdip la anai. Khă dah ta hơpuh sang ta mơ̆n. Kâo pơhmutu kiăng ñu amuñ biă. Dua čô, klâo čô, ayŏng adơi plơi pla sang anŏ ta pô. Pô hlơi ñu huă, pô anŭn kơ thâo trơi. Pơ anai lĕ nao mă bruă rơblah čar dih lĕ ta kiăng rơngai kơ čar ta, hĭ kơ ta hmâo. Ta ngă kah, arăng pơkra kơ ta. Tui čar Karen anŭn, arăng kra brơi. Arăng ƀuh tơlơi lŏn ala ñu hmâo tơnap tap, hmâo hăng tơlơi arăng xâm lược, xâm lăng, ih ƀuh yơh, jing hmâo tơlơi arăng pơkra brơi ƀuh kơ tơlơi anai. Ƀu tơm brơi tơm dih anai dơ̆ng hmư̆ anai bruă anai dơ̆ng hmư̆ lĕ čar hiư̆m pă. Čar Kur hmâo tơlơi čuăn ruah khua. Ăt tơma ta mơak mơ̆n, ta hmâo tơlơi tui mơ̆n. Yua tơ anai yơh met wa. Ta mă mơ̆ng tơlơi anai, ta pơrŭng ta pô, laih dơ̆ng mlâo kơ ta pô mơ̆n, kơ tơlơi anai. Abih bang bruă anŭn ta rơ̆p tơwăl. Bruă Kampuchia ñu ruah khua lĕ kơ bruă kơ ñu pô, ta hmâo tơlơi rơngai kơ ta pô. Anŭn anai tơlơi phiăn. Abih bang. Rơnŭk ta anai bĕ ayŏng adơi, adơi jing ayŏng ta thâo, plư dơ̆ng ta pô đôč. Anŭn brơi ih ƀuh klă met wa. Anŭn hơnai ta kơñăm phương hướng ta tŭ mă bruă anai lĕ tŭ djru kơ ană ƀôn sang ta tŭ tơnap tap. Laih dơ̆ng djru kơ ană plơi pla ta tŭ čar dih čar anai kiăng hmâo tơlơi rơngai. Kiăng păt tơlơi lŏn ala kơ ta pô. Kơnơ̆ng ta mă bruă kơ ta pô, ta anăm mă bruă brơi kơ arăng ôh. Abih bang hơdră kơmơi kiăng pơdah anai brơi ih thâo. Anŭn ñu lĕ anai kâo kiăng brơi ih răk, kâo răk brơi ih ƀuh klă kơ tơlơi Yuan. Anŭn kơ hmâo mơ̆n tơlơi Mi kâo ƀu thâo ôh met wa, kâo pap ñe. Anŭn kâo kiăng răk klă tơlơi Yuan, lĕ tơlơi čun kơ tơlơi Jrai. Hăng tơlơi met wa ta, đa dŏ anih, pă tơlơi tlô, đa dŏ đăm pơhma, đa dŏ pă čư̆, đa dŏ pă sang, đa dŏ mă bruă čar dih, đa dŏ čar anai. Anŭn brơi ta hmư̆ pơmĭn, lơ̆m lăng pơklă, hơdră kơ arăng tŭ mă. Anŭn ñu lĕ anai, đại diện MHR cũng trình bày những quan ngại về nhân quyền, môi trường với đoàn những người Thượng tại Hoa Kỳ. Anŭn ñu lĕ anŭn arăng tŭ mă bruă tŭ pơtlaih, lĕ tŭ djru ƀing tơpul pơ anih, tŭ anih pơ Hoa Kỳ. Ñu kơ̆t arăng tŭ djru mă bruă hơnai, arăng kiăng kra, kiăng hmâo tơlơi tŭm tŭ, hăng tơlơi tŭm đơr. Mơ̆ng anŭn ñu nao hăng tơlơi phiăn ană mơnuih. Anŭn lu kâo hmư̆ arăng đa lĕ lă, ƀuh tơlơi phiăn ană mơnuih arăng mă, arăng mă bruă kơ Yuan, ƀu djơ̆ mă bruă kơ ta ôh. Tơlơi anŭn ta pap ñe met wa. Tơlơi phiăn lĕ arăng mă nhân quyền Yuan pia lĕ abih bang kơnung djuai mơnuih. Samơ̆ quyền anŭn lĕ ih khŏm hmâo quyền ih pô, ih kơ̆t quyền ih. Ta thâo ta pô ta lĕ ñu hmâo mơnuih Jrai. Kiăng ta phung Mỹ. Phong tục tập quán ta tơ anai. Pơ quyền Yuan ñu, quyền Yuan ñu lĕ, kơnung ñu lĕ kiăng ta kơnung ama, wơ̆t kơ čar Mi kơnung ama mơ̆ ñu, phong tục tập quán ñu pha ra, phong tục tập quán ană Jrai ƀing ta mơ̆. Yuan anŭn arăng tŭ tlaih ră anai, phái đoàn hơnai ñu yua anŭn, quyền ngại, hơnai lĕ tŭ mă bruă ƀing tơpul, ñu yua anŭn đăm phần người Thượng. Tơpul mơnuih ană Jrai ƀing, pă tŭ anih pô čăt ñu. Leh dơ̆ng ñu lĕ, tại văn phòng đại diện thương mại Hoa Kỳ, USTR, liên quan đến sự phát triển đang diễn ra trong hiệp định thương mại đối với nguyên tắc Thái Bình Dương và TP giữa Hoa Kỳ và Việt Nam. Anŭn arăng pơmă bruă kơ tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ kơ mă bruă hăng tơlơi kơñăm kơ mơnuih. Ană Jrai ƀing arăng mă bruă čung djru kơ abih bang arăng thâo kơ mă bruă. Hăng tơlơi anai lĕ ñu soh kơ tơlơi phiăn anai lĕ mơ̆ng anŭn yơh. Kơ ta thâo ñu soh tơlơi phiăn. Ñu čăm piêng ră anai, ñu mă lŏn ala, ñu sĭ lŏn anih, lŏn tăp ngư tơdih. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anŭn dơ̆ng ñu kiăng, arăng ñu kiăng kơ čar Mi djru tơ ñu. Mơ̆ng anŭn lĕ ñu soh kơ tơlơi phiăn. Mơ̆ng ñu yua thương mại. Thương mại kơ Yuan pia thương mại. Tơlơi anih sang sĭ mdrô, sĭ mlĕ, dram gơnam. Yuan anŭn met wa. Anŭn tơlơi anai mơi brơi ih thâo. Hơnai arăng kơñăm. Ñu kiăng mthưr mơ̆ng thế giới anai kiăng djru tơ ñu. Leh dơ̆ng kiăng hăng tơlơi hmâo lŏn ƀô̆, yua lĕ Hoàng Sa Trường Sa ñu. Ƀơi anih Thái Bình Dương. Leh dơ̆ng hăng tơlơi djru kơ ñu sĭ mlĕ hăng tơlơi ƀơ̆ng huă đĭ pian. Pơ hiư̆m pă lĕ. Ñu kiăng arăng djru ñu đôč, ñu ƀu djru, ñu ƀu ngă kơ ană ƀôn sang ta. Ñu ƀu brơi kơ lĕ lŏn ala, ñu ƀu brơi kơ ană ƀôn sang hmâo tơlơi rơngai, tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi rơngai, hăng tơlơi keh kal tơlơi phiăn ană mơnuih, ñu ƀu hmâo. Yua anŭn. Anŭn ñu lĕ, MHR anai lĕ, yêu cầu ñu lĕ arăng ngoài quyền lao động, tất cả các quyền con người, bao gồm các quyền cụ thể của người dân bản địa phải được đưa vào ngôn ngữ cuối cùng của hiệp định TP. Yua anŭn ta lĕ arăng brơi mthưr arăng čih bang bruă arăng kiăng ñu pơmŭt. Leh dơ̆ng brơi tŭ ư hrŏm hăng tơlơi phiăn. Ană Jrai ƀing ta hmâo tơlơi pơhiăp. Mŭt mơ̆ng tơpul pơpăt kơđi prŏng. Yua anŭn tơlơi anai ƀu djơ̆ phrâo anai ôh met wa. Sui leh. Truh ră anai ñu ƀu ngă ôh. Anŭn ră anai lĕ arăng tŭ pơdah nanao. Anai lĕ lăm